Tao ko diu a ka dei chu le, Visa teu nang, chu le, in langa, phai langa, i sopi u, eiho, Kuki lam, boina ho jong hi, jong ko pen, pen le, ka la eima, i geldoh u, insung mi a loi dammo ti ti, in langa amaho jong geldoh, in ting lai a i loi ten jong ka dammo hi. Tuni jingkah phat chan tia, damna le phatna eipeh uva, masapen pen in, Pathen chu loupina kapen. Bible chu kahung, neocha chu kahung kou ahin la. Tulai kan ka tua hi din, kona jong hung kou hi chun, phone nang kai hin, chu chu in kati. Sao lou cha, chomcha, jong le, Pathen thu kasulang nom e, ahat chu kei jong kahi chom deh pon, khat le khat i kitilkhou theina diuvin, Bible khat le khat kitilhat jing a, eitiu ahi, hichun eiho hi kitilkhouna, ngaina te, kitilhat tu ding te, alhasam mun te ahi, hijeh chun kitilhat theina diuvin. Psalm number 133 na to, Psalm number 127 na hi, alhangpi in isuhlat ding uvin kadeisah in. Psalm number 127 na chun, kasim thau te. Lalpan in asah lou chun asate chu adingthon ahiu. Lalpan khopi aven lou chun avengte chu ahopthon ahiu. Psalm number 133 na chu asulang pai pai te. Bible chang kahin man hi, unau kihou thei dildel a chenkhom hi anom in aphanom e. Pathen in athuhing, athutheng isimdoh te ho, ibonchauva dingin Pathen in eipuipi hen lang. Psalm number 127 na chu ivet na ahile, insa a Pakai apan louva ahile, asa ho chu adingthon ahi. Khopi ngah a Pakai apan louva ahile, angah ho, aveng a pang ho chu avengthon ahiuve, ati. Hijeh a chu tuchung election hung kalson nauva jong hi, eiho lah a hi, ikalson nau, ihung nauva hi Pakai apan louva ahile, ichenau hi adingthon ihi kha diu ahi, ti hi kasei nom ahi. Tahsa a hung ihiuvin, eiho government a kona insung family vahna ding sum le pai lo, lhalo eikipeh a eiho hung kalson ihiuvin. Sum jong imu ahin, ahinla, gim jong gim mama uvin. Hiche igimnau hi, imalou chakhat na, thil neo chakhat in eisuhmo kha diu hi, ei katijatna pen ahi. Ajute ho ahin, tin officer hon eisei tauvin. Hindu gam ahin, amaho chu sa le ngailou le thil jat chom chom ngailu te ahiuvin. Adihdoh tah chule eiho hi, angailu ding te chu ihiuvin. Eiho sang sang in amaho chu ahin, ngailutna hi anei dan akilang in. Ipi hile, isei nom pen chu, ihung kalsonna te ho hi thil neocha khat dinga, itahsa hung thi jeng na thei ahi. Tengle, kisuhmo jeng theina ahi. Hiche ho hi aumlouna ding joh ahin. taona hapan ahi. Pan hala ding ahi ti hi kadeisah u chu ahi. Ahile hiche aum theina dinga chu, 133 na eisei chu, Vetem in sopi khat le khat kingailu tah a umkhom chu, khosah khom chu, itin nom a nom hitam ati ahi. Hiche pankhomna chu aum kit lou ahile chu, athon hi kit thotho ahi. Ken iti pan hala, kachangsen hala jong sepai chu grouping ahi. Grouping work, grouping natoh ahi, hijeh a chu. Kei kachangseh a, napha bol bol jong ahilou, kachangseh a ijat lunggel ngaitona nei jong le. Hiche chu, thil kaloi kapai khat in, thal a hung kap ahilou le mi hung sukha, kap a hung nga le bon uva hikhom ahi. Grouping work ahi jeh ahi. Eiho ucha tabang ahiuvin, Bible in asei bang ahi. Insung khat, Christian, Pathen thu a chu insung khat hile, tahsa a chu tibah chom chom hijongle, Christa jal a chu tipumkhat hitauve. Hijeh a chu, itoh ithamna ho jouse hi, ngailutna neitah le, tengle, kipumkhat tah hi, pan lakhom jing thei leu hen ti hi, kadeisah u tu jingkah ahi, chomcha hung suhlat ahi e. Sei ding tamtah chu um e Bible a, ahinla, sei ding chu phat chom masang uvin. Taona mangkhom ding ihi jeh chun, taona hi eiho Christian te a dinga, Bible in asei banga chu, chemsao him toh sanga him jo taona, thaneina, thahatna ati. Hiche banga chu taona hi eiho a dinga thupi pen, ahat pen ahi. Itaona te ho Pathen kom alhun ngei a, ilungdei te ho hi, ikitao toh jong in Pathen san thei lampi hithei na diu ahi. Amasapen a eima tahsa ikilan theng ngai jin, kilhan theng ngai jin. Tengle idei ingai ho chu ithum ding ahi e. Hichun tu jingkah a maicham iluidoh te ho jong hi isei ma bangin, hiche langa khu officer te hon ngaito intin, peina thei lampi amahon ngaito tauvinte, atohdoh chu ikin u ahi in. Ken hiche hi itaokhom nau, kichai ding ti dang ken achaina jong nei paipai jing hiche phatna chu thona chu. Hiche chu himai intin, ahile tuhin, idei bang cheh, idang ithei dan cheh umna cheh uvin, adilsuh thei dilsuh in, ading thei dingin, Pathen angsunga kilatna, taona mangkhom taute. Hallelujah, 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 Lalpa ka Pathen in. Lei le van le sunga thil um jouse hung sem le, keima eisemtu Pathen in. Nangma tuni thei a, Pathen chapa, Lalpa. Nacha, selo tin lou tak mai hi jing a. La hepina ka chunga, sa jing nalai jeh in. Hallelujah, la min lou chu ahi na kipa. Tarik 31 Lalpa. March tha in. Lalpa ka chennau, ka in mun u kipatsa, Lalpa. Tuni hun teng chan pha hin Lalpa lampi tui kasa hin lang. Election mun kalson teu hita hin. Lalpa, petrol in jat chom chom ka chena te hi ka nangma. O, na hepina in kama lei pui jang, Lalpa. Ka chang lo. O, tuni hun teng chan hin, Lalpa, nangma hepina than. Achunga la phatna jousai te jeh in la kingin kipa thu kong ke. O Pathen, tuni hun a hin la angsunga hin Lalpa, ka sun lam in nangma ka dei. Nangma kou ta le ka hi poi, nangma teng a don ta hung thum ta le ka hi poi Lalpa. O mi sol bu mai, mi gilou mai ka hi Lalpa. Jeh a o Lalpa, Pathen in hepina dim, Pathen in nangma ka nei kha Lalpa. Na chanchin pha ka mu uvin, nangma nei nam mite chu mi hampha ahiuve, Lalpa. O, nangma nei nam mi a nei sem. Tuni hun a hin Lalpa na kiang bula ka sun lam ding, ka phat jeh ka sim ding le um lou. Lalpa, angsung ka sun lam ding chu ka gilou na mai, ka phat lou na mai, ka chonset. O, Pathen in ka tilou Hepina ding, lungsetna ding Pathen in chun ama. Gitlouna teng nei thup poi, ka phatlouna teng nei thup poi. Cha doi tah te bol a tu jingkah hung ding a. Lalpa, ka hinna te ho nei hoidam peh nalai jing u te kipa. Ye. Keima bep hilou pa. O, ka hung kalson khompi. O, ka loi ka pai. Chumi officer te ho hita hen lang. O, sepai jawan ka chan khompi hita hen lang. Chule section, section a commander. O, pate ho se hita le. O, tuni hung tem chan in ka lak sumo. Lalpa thina man thai theina te ho nei khen dam jing. O, vangsetna ahilou le amau tahsan ajo lou jeh in. Lalpa, bangja hem te ho chu in lam a le sol in ana um ma le. O, a um den te ho ahi uva. Chun ache doh te ho le damtah mai nangma um ding. Na pui tum jeh in ale kin kipa thu. Chun Lalpa, a um den nalai. Ni bangja hem um nalai Lalpa, ka ngaito sek a. O, thupil in agen le. Kham na thei, o, te ho chu ni mo le. O, ka lhasam te ho hi Lalpa, bang bol mi kahi uvem, bang bol sakho. O, nangma Pathen in bettu kahi nau hi Lalpa, ka sulam nau hi ti ka ngailou nau se. O, hijeng ma le Lalpa hung en ti min ka ngaito na te ho. E, Lalpa nangma na gen. Ka tung kha dem o, ka chang kha dem o ti hi ahi ta ahi. Jeh ma le Pathen in chun nangma. O, ka lungthim sung te ho te hi danglam thei hi ka he. Hijeh a chun o Pathen in nangma. Ka lhasam sung o hi. Ka lungthim te ho nangma, Lalpa, lungthim ko ei hon ti ki tung lang. Ka hina te ho hi. Nangma Pathen in bettu ka hina te ho hi. Lalpa. O ka toi dan jouse va le thengtho thei ding nangma. Lalpa, suhtheng ngai ka um chu nangman ei suhtheng tho lang. Lalpa, semphat ngai ka um chu nangman ei semphat tho lang. La panpina la lungsetna ka um e. Chule, jeh tah sunga ka chol lou nau. Lalpa, jeh tah room sunga le ka loi te ni ahi. Taksa hatlou tah mai in aum jing nalai nangma. Hijeh a chun ei hetthei na. Hiselna te ho toh nangma ei pe ding la lungsetna ka hung don kit ahi. O Pathen in tu hin le, ka masang lampi te ho, ka mabang te ho hi Lalpa, sep ding tampi ka nei nalai u e. Hijeh a chun O Pathen in nangma mapuina lou va hin bangma hi keima taksa min ding ahi. Ka kipuihoi thei nau hi umlou ahi. Hijeh a chun O Pathen, nangman ei thakhang lou ding, na lungsetna, na ka hung don kit ahi. O jingkah in Lalpa, ka chate ho, o ma hi. Meeting ka um pouva, na kiang bula, hung kun ta le, hung don ta le ka umlou ahi. Lalpa, ka phat jeh ko, jeh gol hun mu ding hi le, Lalpa, ko ahem jeh gol hun pha chang jou ding. O la ang sunga ka sim thei chu ka phatlouna te ho, ka gitlouna teu, ka solna teu bep hi Lalpa, na kiang bula ka solna chu ahi, ahi. Jeh gol bep a chonse gilou te ho chu ka hi jing ahi. Lalpa, ahinla nangman la hepina, hepina ding Pathen hing la hina te ho, ka chunga la suhlat jing jeh in la kiang kipa thu toh kit ahi. Hun hung che jel kit te hi le Lalpa, nangman kama ei pui jel un lang. Nangma doi gol a, hinkho manga, chuti chun Lalpa, in a ka hung lut seu, ka ji ka cha, ka khosung veng sung, ka gamsung te ho, Lalpa, mi te ho toh, kipah ka thanom a Lalpa, kimuto khom, hi Lalpa ka ngah la, jeh gol ma chu nangma, damtah mai lei pui ding hi le, ka kinep nau chu ahi jing e. Jeh gol ma chu nangma in lama ka ji ka cha, ho ta hen la, ka nam sung u, Lalpa, minu mipa nunga tangval alen aneo, jeh gol a chun Lalpa ka gamsung te ho veng ding a pang, volunteer te hita hen lang, ka nam sepai te hita hen lang, akal a ka Lalpa government sepai nangman, ka gamsung a ei venpi ding a hung le hung solpeh te ho hita hen lang, amaho jouse le nangman, ei venpi jing ding la lungsetna, na panpina ka hung donpeh kit ahi. Chun tu jingkah hun a Lalpa, la chate ho la kiang bula, Lalpa ka hung dot nau toh kitoh a hin, Lalpa thei kham kham in ka kipana kham kham un, Lalpa maicham, sum le pai te ho le Lalpa ka hung poi ka pu. Jeh te ho hi la nangman atheng lou, aum hi chu nangman ei hitheng tho pi peh un lang, Lalpa Elijah maicham la han pon bol in, Lalpa je maicham hung kilui doh hi amin mai hilou a, Lalpa 100 200 cha hi jeng le le, Lalpa atunna hin, Lalpa matchah pha hoitah mai a apan thei ding nangman ei hithei thoh peh un tin, la panpina, la malsomna kahung don kit ahi. La cha ting louvin ka dotna te, mihing kahi jeh a ka gen khel, ka dot vang nangman ei ngaidam a, la thu toh kitoh a ka dot khah sun um hi chun nangman ka leng uva ding mal ei som peh ding in tin, ka Lalpa deitah Jesu min in Jehovah jouse chu kahung don ahi. Amen. Amen. Maicham kasem ve, in langa hon jong. Maicham janga katoh doh ve, keiho section hi. Pathen phatthei boh hen. Tua hi kape doh diu tai. Sai tauve.